Hajiri. Hari. Khulumbai khe jotono no nai tongnai khajani joto takhuk tei bukhuk songno. Chwng tini hani hai imang twi toke khaina bagwi Khumulwng hani hai khailai kha. Ani yagao tongo chini takhuk borom gwnang Nirmol, Lila hani sinio bono. Debra tongo Bishal, tei khoroksa bukhuk tong Hamari. Hingke norok chwngno, kwbangma borok chwngno phone no khlai request khaikha chini Bishal no bo tei Hamari no bo imang twi o tongdi hinwi. Chwngbo uansugwi tonglaimani borokno bo tongnai hinwi nai. Hingke chwngbo uansukya kheno borokno khub kaham seat no borokno chwng dakha. Tini no borokni first shooting, kaham no acting khlaikha. Hingke Bishal ba sagadi bahai ma tongkha tini first time chwngno shooting khlainai. Dra actually khe belai no tongthokjak tini, tamni hingkha khe chwng mo hai film o kisa misa ja phano chance manthung hinwi no chwng short film no agini theke yapri rwmani, tabuk nwng bai samung khainani kisa jaga phano mankha, belai kha tongthokjak dara. Aswk no da. Hingke nwng to norok short film khlaima rok, mane bwswk rok bisi rok wngkha? Chwng 2 year, 3 year hai kakha. Acha. Hingke nai tongnai lukurok bai tamo kok kwchangma muchung? Chini joto friends joto chwng omono koyo, chini Imang 3 hai khe norok naina bagwi tiyar tongdi, norok naiya ta tongdi chini film no, norok naising tongdi, chwngbo tabuk khaiwi paiti paiti tong tongkha dara tamo. To 90%. Oh, 90% hai paikha hingke ba tei bisi khe kwrwi kha. Aswk. Hingke tei khoroksa tongo bukhukjwk, bobo tini khub, Lilani bihik wngo na, nini bihik hinwi na. Hingke bo tini kaham no acting khlaikha. Chini Hamari, nwng sagadi bahai ma tongkha? Belai no tongthokha dara, tamo hingke chwng short film khai tongma tongma se kaisa tabuk film khainani kisa phano chance mankha hingke bo belai no tongthokjak ta. Hingke nwng khe o borok bai short film khaima rok bwswk rok balok? Ang February ni simi khaio, o year ni February ni simi. Hingke belai no hambai chini bukhuk Hamari ni bo. Hingke omono chwng jotono Kokborok no hamjago hinwi jotono je mansak chaitogwi tonglaio. Jemon aswk expense khaimani rok chwng aswk rang to kiphilok khaiya. Tophano hamjago hinwi khlai tonglaio. Norok chwngno support khai tongmani bagwi norokno belai hambai bo yapharno muchungo. Chwng je chwng joto mansak bwkha bai chaitokmung bai joto mansak chwng chaitogwi tonglaio. Chini Lila bo chaitogwi tongo, Bishal bo chaitogwi tongo, Hamari bo chaitogwi tongo. Jotono borok Kokborok no hamjago hinwi no khlai tonglaio, sakni kolom twi khlai. Hingke chini Imang 3 to tei bisi kwrwi kha, painani digi bwkhak thangwi tongo. Tamo khe kotor bimar bai kolopjak corona je COVID-19 hayung hinwi je tabuk hogwi tongmani. Moni bagwi chwng o film no release khainani kisa jwngjal kwlai tonglaikha. Hingke chwng tari tarai no dati dati no release khainai tokeno. Hingke norok chini channel no naitongdi, tai subscribe khaijakya khe subscribe dati khaidi, jotono no hambai.